A ver, joven, dinos, ¿qué ruta vamos a tomar ahorita? ¡Chale! No, mira aquí a la cámara. No se ve. A ver, toma. Es que esa no tiene nombre. Esa no tiene nombre. Apenas vamos a ir a buscar. Apenas la vamos a ir a descubrir. Vamos a ir a descubrir, ¿qué? Una nueva ruta. Una nueva ruta. Así, estamos en Pilares y vamos hacia el Bravo. Bueno, no, en sí no vamos hacia el Bravo, vamos hacia Vamos a llegar a Napuala y vamos a llegar a un lugar que se llama Los Manueles. Y nos vamos a meter a mano derecha hacia el Bravo a encontrar la cascada de Big Banana. Big Banana. Big Banana. Yeah.
Muchas gracias. Hasta luego.